Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili liberta arguidu na'in-tolu no husu polísia atu devolve ai-moruk item 150, inklui loke klínika moris foun. Liuhusi prosesu julgamentu primeiru interrogatóriu ba arguidu DB, IS, JP no HDC ne'ebé deskonfia komete krime kontra ekonomia, no durante julgamentu, Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili, juís eskolla entre perigu no menus perigu. Advogadu privadu José Pedro Camões hato'o deklarasaun ne'e iha Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili, iha loron 25 fulan Fevereiru tinan 2024. Husi eskolla rua ne'e, TJIPD aplika de'it medida koasaun haat, no husu ba autoridade polísia urjente devolve fali ai-moruk item 150, no loke hikas farmásia no bele kontinua hikas atividade hanesan baibain. No iha prosesu primeiru interrogatóriu ne'e, Ministériu Públiku ne'ebé reprezenta husi Prokuradór Matias Soares promove arguidu na'in-tolu ho inisiál DIBS, JP no HDC ba krime artigu lubuk ida. Durante prosesu primeiru interrogatóriu, Ministériu Públiku alega arguidu DIBS ho medida koasaun prizaun preventiva, tanba iha prosesu interrogatóriu dahuluk, Ministériu Públiku haree arguidu nia hahalok. Nune'e nia prenxe medida koasaun preventiva. Enkuantu ba arguidu JP, Ministériu Públiku husu ba tribunál atu aplika medida koasaun proibisaun auzénsia hodi sita arguidu nia pasaporte. No ba arguidu HDC, Ministériu Públiku husu ba tribunál aplika medida koasaun aprezentasaun periódika fulan ida dala ida, hodi aprezenta an ba Ministériu Públiku no eskuadra polísia ne'ebé besik. Portantu, hafoin remata julgamentu primeiru interrogatóriu, defeza husi arguidu na'in-tolu, advogadu privadu José Pedro Camões hateten, desizaun husi tribunál mak aplika medida koasaun haat ba kliente sira. Koasaun ida, tanba ai-moruk item balun la iha duni lisensa, nune'e tribunál haruka selu ai-moruk ba Estadu, no medida seluk tribunál aplika ba arguidu sira mak proibisaun auzénsia katak labele sai husi territóriu Timor-Leste durante prosesu investigasaun la'o hela. Proibisaun auzénsia tanba, mas tanba sira-nia pasaporte iha polísia hotu ka lae? Ne'ebé la presiza aplika tan, tanba agora temporariamente polísia hakarak pasaporte sidadaun Indonézia. Doutór sira dehan. Dehan. Iya, proibisaun auzénsia, ho kausaun osan, aprezentasaun periódika, mais orden duni ai-moruk ne'e fó fila fali. Hotu tanba ne'e ligadu ho ema nia vida, ligadu ho pasiente sira moras, tenke ser entrega, i klínika bele loke. Oke. I Ministériu Públiku nafatin halo investigasaun kazu ne'e nafatin. Reportajen Melania Conceição, Olga Soares, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.